Yn y fideo yma, nawn ni edrych ar enwau misoedd y flwyddyn, sawl diwrnod sydd ym mhob mis, a sut i gofio'r wybodaeth yma. Felly gyntaf, be ydy enwau'r misoedd? Wel, mewn trefn, mis cyntaf y flwyddyn ydy Ionawr. Gyna dyn ni'n mynd i Chwefror, mis Mawrth, pedwerydd mis y flwyddyn yn Ebrill. Wedyn, mis Mai, Mehefin, dyn ni hanner ffordd trwy'r flwyddyn. Seithfed, mis y flwyddyn di Gorffennaf. Yna dyn ni'n ganol y haf, mae mis Awst. Wedyn, mis Medi, mis Hydref. Dau ar ôl, Tachwedd. A wedyn mae Nadolig yn cyrraedd a dyn ni yn mis Rhagfyr. Nawr, sawl diwrnod sydd ym mhob mis? Wel, Ionawr, mae yna 31 diwrnod. Chwefror yn un arbennig. Na, mae yna o leiaf 28 diwrnod, mis Chwefror, ond ar flwyddyn naid, mae yna un diwrnod ychwanegol, Chwefror 29. Blwyddyn naid, bob 4 mlynedd, mae blwyddyn naid yn lliosrif 4. Mis Mawrth wedyn, mae gen i 31 diwrnod yn mis Mawrth, 30 yn Ebrill, 31 yn mis Mai, 30 yn Mehefin, wedyn mae gen i 2 fis efo 31, Gorffennaf wedyn Awst. Medi, dyn ni'n lawr i 30, Hydref yn 31, Tachwedd 30, a dyn ni'n gorffen efo'r Rhagfyr sydd yn 31. Nawr, sut dyn ni'n cofio'r wybodaeth yma? Wel, un ffordd o gofio os ydych defnyddio'ch dwylo. Nawr, os ydych chi'n edrych ar eich cymalau, eich knuckles, os ydych chi'n dwylo wrth ei gilydd fan hyn ar hewyr y llun fan yma. Os dyn ni'n cychwyn ar ochr chwith, dyn ni'n cychwyn yn uchel, a dyn ni hefo 31 diwrnod felly yn y mis cyntaf, mis Ionawr. Dyn ni'n mynd lawr wedyn at mis Chwefror, felly 28 a 29, yn ôl fyny i mis Mawrth, 31, i lawr i Ebrill, sydd yn 30, nôl fyny i mis Mai, 31, lawr i Mehefin, sydd yn 30, a wedyn nôl fyny i 31 mis Gorffennaf. Nawr, ffordd wedi dal yn nwy law fan hyn, wneud siŵr fod y cymylau yn agos at ei gilydd, felly dwi'n neidio drosodd wan i'r law dde, a dwi'n mynd i fis Awst, sydd ar y top, felly yn 31. Felly, lawr wedyn i mis Medi, sydd yn 30, yn ôl fyny i 31, mis Hydref, i lawr i mis Tachwedd 30, ac wedyn yn ôl fyny i orffen y mis Rhagfyr efo 31 diwrnod. Felly, dyna sydd wedi ddefnyddio'ch dwylo i gofio'r nifer y diwrnodau ym mhob mis. Hefyd, mae yna rigwm, fydwch chi ddysgu. Ar y sgrin yn awr, mae yna un Cymraeg i chi. So chi'n gallu darllen trwy hwnna, defnyddio hwnna i gofio y nifer y diwrnodau ym mhob mis. Neu efallai beth amdano yr un Saesneg yma yn fan hyn. Mae hwn hefyd yn un eitha poblogaidd i gofio sawl diwrnod sydd ym mhob mis. Felly, gan i orffan hefo set o ymarferion. Rhowch gynnig ar y cwestiynau yma yn awr. Byddwch chi wedi cael cyfle i edrych ar rhain. Mae'r fideo rwan yn mynd i ddangos yr atebion cywir i'r cwestiynau gafodd ei gofyn. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.